Cobalah lihat kelakuannya babuku ini. Gak ada kerjaannya yang lain selain videokan aku. Aku lagi santai, aku lagi mandi, aku lagi tidur. Lalu aku lagi berak pun, kau videokan aku. Gak ada lagi harga dirinya aku ini. Coba, ganteng kali apa aku ini ya. Macam pemain sinetron itu. Pada sekali aku.